Ida-ne'e mak ha'u-nia pozisaun. Doutór, langsung. Ya, karena rekursu deside ona, akordaun rai la pertense ona ba señór Lourdes Menezes. Hanesan advogadu, bisa, saida mak ita halo tuir dalan legál? Dalan legál mak rekursu estraordináriu. Faze ida ne'ebé mak iha faze ordináriu, Tribunál Rekursu deklara hodi hatete katak Lourdes Menezes mak pertense ba iha fatin ne'ebé mak sira hela ba. Mas desizaun ne'e muda iha faze reklamasaun. Ne'e ka? Tribunál Rekursu muda rasik nia desizaun iha faze reklamasaun. Além disso, iha ami-nia prosesuál karik bolu dehan ônus das provas. Saida mak ó husu, ó tenke komprova. Ne'e ka? Mas iha ida-ne'e, autór la konsege komprova. Mak hanesan daudaun ita rona iha média katak vendedór ba rai refere ne'e mai husi rai-li'ur. Prosesu boot ne'e, la'ós prosesu ki'ikoan. Ida-ne'e ha'u rasik mós la hatene. Tribunál rasik mós la hatene. Sé mak bá deklara? Autór nia testemuña rasik mak bá deklara. Doutór, será que doutór hatene katak tribunál altera tiha nia desizaun anteriór, Tribunál Rekursu altera tiha desizaun anteriór, hodi a favór parte autór, karik tanba sá, iha faktus balu, iha faktus foun balu? Ida-ne'e seidauk to'o iha faktus foun. Konsekuénsia husi rezultadu reklamasaun la'ós atu muda desizaun. Pelumenus, halo redasaun ne'ebé mak sente katak reklama husi parte ne'ebé mak la satisfás. Katak redasaun balun ne'ebé maka ou formulasaun provas ne'ebé mak provadus ba iha parte ne'ebé mak manán tiha ona. Seidauk iha fundamenta didi'ak. Lori ida-ne'e, lori esplika fila fali ba parte sira, mantein desizaun. Doutór. La bazeia ba provas foun ruma. Lae. Rekursu, Tribunál Rekursu altera tiha desizaun anteriór. Bazeia de'it ba reklamasaun. Beleza. Bazeia ba reklamasaun. Husi parte ne'e, ó hatete de'it katak ha'u, dala ruma, além disso ne'e, ha'u mós hakarak esplika. Mak hanesan ita rona, memang reál ne'e hanesan ne'e. Iha impedimentu barak ne'ebé maka iha prosesu ne'e agora ladún furak. Ladún furak. Atu hatete de'it katak hanesan buat ida direitu hak guna bangunan ne'e. Hak guna bangunan. La sala. Ó tenke harii konstrusaun ida, iha surat-tahan ida ne'ebé mak Estadu Indonézia fó ba ó. Atu nune'e komprova katak duni loos iha konstrusaun ida iha direitu de uzu. Direitu de uzu. Atu uza rai ne'e, la'ós na'in ba rai. La sala. Verdade ke iha, husi parte autór nian. Mas nia la halo konstrusaun ruma iha laran. I nia instaura asaun iha 2016. Akontese kompra i venda iha 2013. Mas direitu de uzu ka hak guna bangunan ne'e, sertifikadu ne'ebé mak nia kaer ne'e, mate tiha ona iha 2011. I ema ne'e la hela tiha iha Timor ne'e desde 1999. Saida mak ita atu tau ba kestaun atu labele hamosu polémika sá ba. Klaru ke hanesan lideransa nasionál, hanesan líder másimu ba iha rai ida-ne'e, além disso, atuál primeiru-ministru. Klaru ke ita hamosu dúvidas ba katuas. Tanba sá mak labele. Tanba ne'e maka la'ós dehan situasaun sira-ne'e ita basa. Ita-nia obrigasaun atu hadi'a setór justisa liuhusi situasaun sira hanesan ne'e, mak ita-nia kolaborasaun, ne'e ka? Ita bele hatudu liman ba A, B, C, katak la loos, mas ita tenke tane halo didi'ak oinsá para buat ne'e tenke la'o tuir nia dalan. Se lae, orsida bele hamosu dezastre boot ne'ebé maka iha setór balun ne'ebé mak ita la espera, i ikus liu ita hotu-hotu tenke sai vítima ba situasaun sira. Entaun, doutór, signifika katak ita-boot hanesan advogadu mós konsidera katak desizaun ida ne'ebé maka Tribunál Rekursu foti ne'e la justu duni ba iha be señór Lourdes Ba ha'u dehan la Menezes. Justu. Hanesan ha'u esplika. Prosesu ordináriu, loos ka lae? Por ezemplu, Telefone sira ne'ebé maka agora ne'e, ita-boot sira sura, ho ita-boot sira-nia oin hatete katak telefone sira ne'e hamutuk 10. Loos ka lae? Ita mak sura, loos ka lae? Ita mak verifika dehan na'in mak ida-ne'e, na'in mak ida-ne'e, loos ka lae? Mas kuandu ita hakerek tiha ona na'in mak ida-ne'e, na'in mak ida-ne'e, loos ka lae? Sá ba leten mas sira dehan fali na'in mak la'ós ida-ne'e. Tanba sira haree de'it prova sira-ne'e kan ita mak rekolla. Simples assim. Mas ita-boot iha deskonfiansa ruma ba iha prosesu ne'e ka lae? Ha'u, hanesan advogadu, ha'u tenke haree ba iha faktus, no hatuur lei ne'ebé mak tenke tane faktus ida-ne'e. Faktus ida-ne'e kabe ba iha artigu ida-ne'e. Faktus ida-ne'e ba hanesan ne'e. Ha'u lakohi deskonfia. Ne'e la'ós faktus. Doutór, doutór hatene ka lae, tanba antes ne'e informasaun, hatete katak ita-nia kliente mós simu ona arrendamentu, asaun indemnizasaun ba rai okupante, ne'ebé ke agora daudaun sei disputa ne'e. Esse doutór hatene ka lae? Ba ida-ne'e ha'u la hatene, i ha'u la fiar tanba la promove iha prosesuál. Doutór, ita haree hira-ne'e akontese karik, parte ita-nia justisa rai-laran seidauk atu bele hadi'a di'ak liután ka lae. Tanba ita haree, hanesan doutór esplika katak, dala ruma halo injustisa ba iha parte sira. Jadi, problema iha ita-nia justisa ba iha Timor. Ha'u simplisitas ne'e. Ema ida, ema rua, tuir loloos ne'e labele hamonu buat ida naran justisa ba órgaun. Ne'e ka? Se ha'u mak sala, hatete dehan Otávio sala, loos ka lae? Fó demisaun ba nia, ou sai tiha ninia sertifikadu hanesan advogadu. Ha'u pesoál. Mas ha'u lakohi atu hatete katak ema ida ema rua atu estraga órgaun ne'e. Ne'e lakohi. Simples assim. Doutór, atu be, atu Rekursu estraordináriu tempu sei naruk. Tanba ida-ne'e mak ba ha'u ladún. Bainhira mak ita-boot submete ba? Buat fasil, la iha problema. Mas uma vez que o Supremo Tribunal de Justiça seidauk estabelese, ha'u bá mak hasoru nafatin ema hanesan, i ha'u fiar katak situasaun ba ida-ne'e difisil mós ita atu muda. Doutór. Ita hein instalasaun Supremo Tribunal, sin. Doutór, be, atu konfirma fila fali de'it, kona-ba husi kronolojia kazu ne'ebé mak iha katak, loos ka lae, hanesan ita-boot hanesan advogadu, dehan katak prosesu ida ne'ebé maka hahú husi inísiu ne'e dehan la sala, señór Lourdes manán ona ba dala tolu, i inklui mós manán iha Tribunál Rekursu dala ida. Karik hanesan advogadu ida-ne'e loos ka lae? Tanba daudaun iha públiku sira mós sei konfunde ba ida-ne'e. Tuir loloos ne'e kuandu nia manán ona iha etapa ida hanesan ne'e, la iha, la presiza tan atu fó fali a favór ba iha doutór Mari Alkatiri. Lae, ida-ne'e ohin ha'u esplika tiha ona. Sin. Ne'e loos. Loos. Antes ha'u esplika tiha, faze prosesu loos. Hanesan ita-boot ko'alia ne'e loos. Ha'u prontu responsabiliza. Karik ho prezensa Primeiru-Ministru sei iha lokál de disputa tuir legál ne'e, pelumenus. Ohin hanesan ha'u ko'alia tiha ona, ne'e fora husi prosesu. Tá, ha'u ko'alia tanba, ha'u ko'alia ne'e tanba hanesan advogadu, lei mak ha'u. Mas tuir lei, tuir lei. Ne'e fora husi prosesu. Entaun, señór mandatáriu haree oinsá? Prontu, hanesan ohin ha'u ko'alia, hanesan lideransa, hanesan Primeiru-Ministru. Kualkér lamentasaun ne'ebé maka ninia sidadaun ida bá aprezenta, mostra nia sentimentu triste. Ha? Señór Primeiru-Ministru marka prezensa, ha'u hanoin ida-ne'e buat faz parte husi nia karakter orijen ne'ebé mak ita hatene katak ida-ne'e mak karakter Primeiru-Ministru nian. Ne'ebé mak labele rejeita prezensa ema nian iha odamatan. Saida mak akontese, nia hakat 1, 2 minutos nia tenke bá. Ne'e la'ós nia de'it. Kuaze ha'u haree situasaun ne'e, prezensa ita-nia lideransa ne'e dala ruma la presiza situasaun ne'ebé mak halo intervensaun ba Tribunál Servisu, mas ita tenke haree mós iha ba parte seluk ne'ebé mak nia marka prezensa. Doutór, karik hanesan ita-boot atu hatama tan rekursu estraordináriu ba iha ne'ebá. Mas ba futuru mak hanesan kontinua lakon oinsá? Liuhusi dalan saida mak ita-boot sei atu Ha'u fiar katak la lakon. Ha'u fiar katak la lakon. Tanba signifika disputa rai ne'e kan ita la'ós ema sidadaun baibain ka lae. Hanesan Ha'u la haree ba, ha'u kaer prosesu la haree ba nia sé, nia atu ex-titulár, nia atu sé, nia atu sé. Ne'e ka? Uma vez que hanesan ohin ha'u ko'alia, saida mak ó husu la konsege komprova, ne'e ka? Ha'u mak juís dehan ó labele deside a favór ba ó. Ó dehan telefone ne'e ó-nian, mas ó la hatene númeru telefone, oinsá mak ó hatete dehan ó-nian. Simples assim. Maibé realidade, Tribunál be. Ida-ne'e mak orsida governu dehan halo mudansa radikál ba iha setór justisa ne'e tenke halo duni. Entaun signifika ita-boot sira deskonfiansa uitoan ba iha prosesu ida-ne'e? Ha'u ko'alia dehan ha'u la deskonfia, mas ha'u iha provas. Tanba ida-ne'e mak situasaun sira hanesan ne'e, saida mak kompeténsia ne'ebé maka fó ba sira ne'ebé maka agora lidera reforma justisa, tau iha prátika ha'u hakarak haree. Ha'u prontu atu apoiu karik sira husu faktus. Langsung. Obrigadu. Obrigadu.